I know, and I hope this doesn't upset people, but I know that all of you teach in a system that is broken and sometimes makes it very difficult to be a teacher. I know because my system is also broken. There are many problems where people in the system make problems for us. I see your heads going like this. But I want to make sure that everybody knows that the real measure of what we do is not the test at the end of the year, but what are we giving to the children that they will use 10 years from now, 15 years from now. That is the real measure, not the test at the end of the year. And to illustrate that, I would like to read to you a letter that I have not read in public, and it comes from a boy named Rudy. And I want to tell you a little bit about Rudy. He was in my class many years ago. If any child should have not been successful, it was Rudy. Rudy came from a terrible home. His mother and father were both had problems with drugs. And the father and mother used to hit each other all the time. Rudy was one of 7 children, one of 7. 4 of the children had to go to special classes for being educably handicapped. They're very, very slow learners, very slow. Rudy's parents divorced, and each parent married another person with a drug problem. When Rudy was in my class, he lived in 3 different apartments each week. Sometimes with his father, which was terrible, sometimes with his mother, that was terrible, and sometimes with a neighbor that made him soup. He came to school filthy, dressed in rags. Well, of course, look at his situation. He was a mess. But I did not give up on Rudy. I cannot give up on somebody when they are 10 years old. It can't be done. So, today, Rudy is going to graduate college this year from New York University, where he is in their top acting school. And at New York University, it is very expensive, and they do not give good financial assistance. So I heard from many students that Rudy was really in trouble with money. He just could not pay the bills. And I am not a rich man, I'm just a public school teacher. But I reached into my bank account and figured out maybe I could send Rudy some money. Now, let me tell you what is wrong with teaching and what is right with teaching. Is there anybody here who teaches high school? Where are my 10th grade teachers, 11th grade teachers? One of my students just told me in his 10th grade class, they read my favorite book, To Kill a Mockingbird, a great American classic. And the teacher gave the children a very honors class, a good class. All 40 children got the book, and they all went home, and they were supposed to read it and take a test the next week. Well, you know what happened. Most of the students went home. Did they read the book? No. They went on the computer, they looked at the notes and the summaries, and they all passed the test. But of course, they failed, didn't they? One of my students told me that he found out that only 2 students read the book. We must make education about each child, not about the test. And Rudy, the boy who was one of 7 children, is the example that I want to share with you when we leave today. I tried to send Rudy the money to help him out. I only had about $300 in my checking account, but I sent it to Rudy, hoping to help him pay his rent. Rudy was 19 years old, and he sent me the money back. Rudy sent me the money back, and he sent me this letter. And his words are more important than my words. This is what Rudy said. Rafe, as far as the money goes, I cannot ask of you to give of yourself like that. As I told you,
I can do this on my own. I just need to work a little harder and cut down on my expenses. I would feel terrible knowing that energy that could be devoted to getting a kid started on the path you got me on would be wasted helping me. I can manage just fine. I appreciate your willingness to help me. It reminds me, as if I could ever forget, that you are one of the greatest people I've ever had the honor to meet. But I would much rather the money you are offering me go to the class so that one day some other kid will be in a position like mine. And while I'm on the subject, I have to tell you, Rafe, I tell our story to anyone who will listen. Rafe, I honestly believe that I would be dead right now if it wasn't for you. I was headed down a dark path where drug dealing didn't seem so bad, and the acceptance of a gang was looking like the only way to be accepted. You saved me from that, and now I am at a top university studying an art that I would have never tried had you not put me in a play. You showed me a better way to live. When I tell people about the class and you, I find myself comparing what you did to me to Plato's allegory of the cave. I knew only pain and disappointment and thought that was the way of the world until I met you. I thank God I did and have you in my life. Well, first of all, I had to look up Plato's allegory of the cave because I didn't know what Rudy was talking about. This was a boy who read a book and applied it to his life, not the test at the end of the year. And here's the best part of the story. Would you please be very honest and raise your hand if some days you feel like a failure? How many days do you think I am not reaching my students? They are not listening. I am not doing a good enough job. I need to do more. I am failing. May I say to you, when you feel that way, you don't know that. Sometimes the lessons that we teach children don't get into them for 10 years. If you are going in every day and being that good role model and teaching the children about their own character, you may never know about the lives you have saved. When Rudy left my class, we were not close. Rudy did not hug me at the end of the year. Rudy did not write me a card of thank you. Rudy did not hold hands with me and sing a song. He just said goodbye. And yet, 10 years later, he told me I saved his life. I did not know that. You are saving lives that you don't know about. So please remember that when you're having your bad days. I have bad days all the time. What makes good teachers great is we get up and we go back for more bad days. We tell our children never to give up, so we can never give up. I am so grateful that you would spend this time with me today, and I hope you understood what I said. I have with me cards. If anybody here emails me or calls me, I really do answer right away. And if you write in Thai, I will get a translation. No problem. No problem. Okay. And here is your homework assignment. You now have to come to Los Angeles and spend a day with me in room 56. And I will try to do as great a job being kind to you as you have been kind to me. Thank you very much. Thank you so much, Cru Rafe. That was really inspiring. ต้องขอบคุณครูเรฟด้วยนะครับแล้วผมเชื่อว่าเนี่ย
นอกจากตัวผมแล้วนะครับทุกท่านในที่นี้คงจะได้รับข้อคิดแล้วก็แรงบันดาลใจที่เรียกว่าสะเทือนมาถึงตัวเราแบบมากๆเลยนะครับแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาแค่สั้นๆเท่านั้นนะครับแต่ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าทุกท่านสัมผัสได้ถึงความเป็นคุณครูโดยแก่นแท้และอย่างแท้จริงของครูเรฟนะครับซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านมีสิ่งนี้อยู่ในตัวแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับเท่าที่ฟังนะครับต้องบอกว่ารู้สึกประทับใจมากๆนะครับแล้วก็ได้ข้อคิดที่น่าสนใจนะครับหลายประการผมเชื่อนะครับว่าสิ่งที่เราสอนเด็กๆนะครับหรือนักเรียนหรือน้องๆของเราในทุกๆวันนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนกับการใส่เมล็ดพันธุ์ที่ดีนะครับในชีวิตของเขาซึ่งวันหนึ่งเนี่ยเมล็ดพันธุ์ที่ดีเหล่านี้ก็พร้อมที่จะเติบโตนะครับแล้วก็งอกงามขึ้นมาในอนาคตและผมเชื่อจริงๆนะครับว่าคุณครูทุกคนเนี่ยจะรู้สึกดีมากๆมากกว่าการที่เราสอนวันนี้แล้วเขารู้เรื่องและเข้าใจคือการที่เขาสามารถนำไปใช้ประยุกต์ในชีวิตจริงๆของเขาได้และประสบความสำเร็จและที่สำคัญวันหนึ่งเขากลับมาแล้วบอกกับเราว่าเขาสำเร็จเพราะวันนั้นที่เราได้สั่งสอนเขาไว้ใช่ไหมครับฉะนั้นผมว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มากกว่าแค่คำว่าคุณครูว่าให้อะไรเขาในวันนี้หรือความรู้ที่ให้อะไรนะครับแต่เป็นสิ่งที่เราทุกคนล้วนคาดหวังว่าจะเกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนแล้วก็เด็กๆของเราทุกๆคนนะครับฟังเราต้องบอกว่าประทับใจมากน่าจะมีเวลามากกว่านี้อีกสักเล็กน้อยนะครับแต่สำหรับคุณครูนะครับหรือแขกผู้มีเกียรติท่านใดที่มีคำถามนะครับอยากจะถามเพิ่มเติมนะครับสามารถที่จะเขียนได้นะครับจริงๆในแฟ้มที่แจกให้ไปนะครับจะมีกระดาษหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับอยู่ในแฟ้มนะครับสามารถที่จะเขียนคำถามของท่านนะครับแล้วส่งให้กับเจ้าหน้าที่ของเราได้ซึ่งเราก็จะนำมาตอบกันในช่วงที่เราจะเสวนาในช่วงต่อไปนี้นะครับแต่ไม่สัญญานะครับว่าจะตอบได้ทุกข้อหรือเปล่าแต่ครูเรฟบอกแล้วนะครับว่าส่งอีเมลไปได้นะฮะฉะนั้น ส่งไปได้นะครับจะช่วยครูเรฟมากถ้าไม่ส่งเป็นภาษาไทยนะครับส่งเป็นภาษาอังกฤษสักหน่อยก็จะดีมากๆเลยนะครับเอาละครับในเวลานี้นะครับถึงเวลาที่สำคัญของเรานะครับอีกหนึ่งช่วงแล้วนะครับผมจะขอกราบเรียนเชิญนะครับวิทยากรซึ่งวันนี้เรามี2ท่านด้วยกันนะครับซึ่งจะมาร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับในสิ่งที่คุณครูเรฟได้เขียนเป็นหนังสือเล่มนี้รวมถึงที่พูดเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับท่านแรกนะครับท่านเป็นอาจารย์ผู้ที่ได้อ่านหนังสือ Teach Like Your Hands on Fire เล่มนี้นะครับหรือว่าครูนอกกรอบกับห้องเรียนนอกแบบนี้นะครับจะเรียกว่าอ่านจนทะลุปรุโปร่งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ได้เห็นถึงหัวใจนะครับของหนังสือครูนอกกรอบนะครับเล่มนี้แล้วก็สรุปหัวใจของหนังสือครูนอกกรอบไว้ในหนังสือครูเพื่อสิทธิ์ด้วยนะครับพูดแบบนี้หลายท่านน่าจะทราบแล้วนะครับว่าจะเป็นใครซึ่งผมเชื่อจริงๆว่าหนังสือครูเพื่อสิทธิ์นี้ก็เป็นประโยชน์มากๆเลยกับพวกเราทุกๆคนด้วยนะครับฉะนั้นในเวลานี้ครับผมขอกราบเรียนเชิญนะครับศาสตราจารย์นายแพทย์วิจารณ์พาณิชย์นะครับขึ้นกล่าวแสดงความคิดเห็นในวันนี้ขอเสียงปรบมือด้วยครับ